Closed doors, I'm a fool for your love. Sige, babe. Kamurado ako. Sige, babe. Una igsoon, awit pamatiun. Lintak ng matugnaw sa sayong kabuntagon. Oy, Bon, mata na, Bon. Asa ko video na Bon, oy. Asa ko video? Anak mana? Asa ko video. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Ay, dun. Say sa pikas ganina TikTok na ni. TikTok na mi happy to baka mudong. Happy birthday. Happy birthday. At flowers. Happy birthday. Happy birthday, Mamshi. Ay, ko ano tong kuan. Sama. Ayun na yun. Pag-video ka duhat, didi atin nato na pag-video ba ko duhat to. Kuan sa ring butang ali. Happy birthday. Oh.
Diba si Shia delivered us, diba sa Jesus, she forgives us the sins against us, deliver us, Lord. The Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Happy birthday to you. Everybody sing. Happy Birthday to you. Yung ka ba mo kanta? birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sige, check. Basta may message ni mo, Marge, para sa atong birthday celebrant. Ikaw, Jodon, si Juan, ko nimo. Samtang naglingkod ka diha, hatag og message sa atong birthday celebrant. Message na ko kay Ibon nga always good health siya og ilabi na sa iyang pamilya og happy birthday. Wa minaw May God celebrant. bless you always. Si Mira. Happy birthday! Unsa may message nimo sa birthday celebrant, Mira? Oh, ala syempre matarog lingkod. Sige na. Ang akong wish ni Ibon nga dagangan Ganun sa guwapa nga dili Abi ko duwagan pag isa ka anak. pwede po babae. Lagi girl, lagi girl. Ano mo? Mao gyud. O ikaw po sa message ko nimo. Unya nako. Kanya doon ko ana dayon kay pagkong abot sa. Nawahi ang atong bisita isa.
Unsay mo ikasulti ma'am sa atong birthday celebrant ay Mabel. Happy birthday, ma'am. Sir, unsay kasulti nimo sa atong birthday celebrant, sir? Birthday ka. Or birthdays to come. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. Ever bless you. Happy birthday to you. Thank you sa cake, Ma'am Shi. And then, thank you. Yeah, sige. So, you must pull the candle. The big one. Oh, labirahan na. Hinayo lang bira. Labira. Yes. Oh, basa. Di, nabali. Nabali. Balihasa. Baliha, Mabel. Kinabali, Mabel. Kwarta. Oh, siya na. Basaha. Basaha mo, Puski. If maka-answer sa question. It's a prank! Favorite color ni Mabel! Basaha, basaha. Answer. Patay ka Yeah, patay. Blue? Ah, okay. 20. Worth 20. Oo, sa dapat wala! Karon ka, basta! Oh, answer. Hello, Marty Marge. Okay, 40 naman po. O, 45? Yo! Dili. Pero tungtong diha, nakatungtong, taas pa. Mataas ba ako sa 45? Oo, mataas pa, mataas pa. 47? Dili pa, dili ko lang nilang usa. Para mo. Kaya nilang usa. Dili pa, dili pa. Mataas pa yun, 48. Ha? 9. Yay! Member sa Ma'am Shi's group. Ah, okay. Si Ma'am Shi Mera, si Donna, si Margie, si Mabel, si me. Ano pala? Ala. Kisaya. Basta ba na may question? Uy, ang birthday sa imong habi. January 9, 1977. Ah!
nakita ninyo ni James. Sis. Siyempre sa inayawan, sa iyang cousin. Ah. Wow. Uy, usa na. With 5X, minikaniko ni Monico ang manika ni Monica. O sige, minikaniko ni Monico ang manika ni Monica. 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 When nimo gusto si James. Ana. Oh, when? No, Ala, asa si James? November 21, 2006. Ah. Mana dali sa regla mana. Ah. November 21. Ayaw na hubuta. Ano ba? Favorite color sa ibang hobby. White. Ah. Yung name ni Joyce. Desa Joy 5. Dili! Deja. Dili! Namali ka po. Namali ka! Deja Joyce. Dili! Asa yung name ni Joyce? Real name! Hello! Hello! Ano na kayo nakalimot na si Ibon? Dili! Joyce G. Dili! Deja man to. Ikatulo man na! Ay, katulo na. Oh! Katulo na na yung pama. Oh, tulo yung name! Tayo ni Ron, di ba? Patay! Di makuha! Hello! Tulo yung name! Good Mary. Kalimut ko. Basta. Mary Hart na! Kauban sa Mary! Ang first name! Mary. Kauban sa Mary, mga kuan. Dili. Dili. Ito yan eh. Kiba man na sila. Dili. Maria Luna. Kapala man na sila James ng Sikisaya. No? Ito na nakabok na yung Joyce di ay? Real name ni Joyce. Ako na ibawan. Wala sila kabalo. Tulo. Yung ba? Divine Deja Joyce. Divine Joyce. Divine Joyce. Desa. Thank you. Happy birthday, Mom Shin. Nailag ka.